שלום עליכם! דעם 29 סטן אפריל 1884, אינעם גאליציאנער שטעטל גרויס ראדאמישל, איז געבוירן געווארן ראובן אייזלאנד. געוואקסן אין א פרומער סביבה, האט ער זיך געלערנט אין חדרים, קלויז, בית מדרש. זיינע ערשטע לידער האט ער אנגעשריבן אין העברעאיש, אבער גאר אין גיכן אריבער אין אידיש. אין סעפטעמבער 1903 קומט ער קיין אמעריקע וואו ער דרוקט זיינע לידער און דערציילונגען אין צוקונפט, ליטעראטור, שריפטן, דער אינזל, וואס ער רעדאקטירט צוזאמען מיט מאני לייב. אייזלאנד זעצט אסאך איבער אין אידיש, גאנצע בענד פראזע און לידער פון דער וועלט-ליטעראטור. ער איז אויך איינער פון די גרינדערס פון דער גרופע יונגע. אייזלאנד פארנעמט א וויכטיג ארט אין דער מאדערנער אידישער ליריק, באזונדערס אין דער שטילער, רואיגער, קלארער און מער שילדערישער ווי עמאציאנעלער פאעזיע. די לעצטע יארן פון זיין לעבן האט ער געוואוינט אין מיאמי ביטש, וואו ער איז געשטארבן אין יאר 1955. היינט דעם דרייסיגסטן אפריל וועלן מיר דערמאנען דעם אידישן שרייבער ישוע פערלע. ער איז געבוירן געווארן אין 1888 אין דער פוילישער שטאט ראדאם, זיך געלערנט אין חדר און אין א פוילישער גימנאזיע. אין 1905, צוליב א ראמאנטישער געשיכטע, איז ער אוועק קיין ווארשע וואו ער איז געווארן א באנק אנגעשטעלטער. ביים אנהייב געשריבן לידער אין רוסיש און פויליש, אבער אין גיכן אריבער אויף אידיש, אנהייבנדיג זיין וועג אין ליטעראטור פון פאעטישן בילד שבת. פערלע איז געווען א לאנגיאריגער מיטארבעטער פון דער פאלקיסטישער טאג-צייטונג מאמענט. זינט 1937, נאכן ווערן א מיטגליד פון בונד, איז ער א שטענדיגער מיטארבעטער פון דער פאלקס-צייטונג, וואו חוץ נאוועלן און ראמאנען דריקט ער אויך ארטיקלען און פאלעמיק. צווישן זיינע בעסטע ווערק לאמיר דא דערמאנען זיין ראמאן אידן פון א גאנץ יאר. אין די לעצטע יארן פון זיין טראגישן אומקום האט פערלע זיך ארויסגעהויבן ווי דער שאפער פון אן אייגנארטיגן סטיל און דערצייל-נוסח. ער האט קינסטלעריש ארויסגעבראכט דעם אידישן מענטש און באזונדערס די אידישע פרוי מחוץ פון זייערע אידישע באדינגונגען. ער האט אין די שאטנשפילן פון ליבע און געפילן אונטערגעשטראכן דעם עראטישן עלעמענט. ביים אנהייב פון דער צווייטער וועלט מלחמה גיט זיך אים איין צו אנטלויפן קיין לעמבערג וואס איז געווארן סאוועטיש, אבער ווען די נאציס האבן פארנומען אויך לעמבערג קערט פערלע זיך אום קיין ווארשע. ער לאזט נישט ארויס די פען פון דער האנט אפילו אין דער געטא. אומגעקומען איז ישוע פערלע אין 1943 אין אוישוויץ, וואוהין ער איז ארויסגעפירט געווארן נאכן פאלן פונעם אויפשטאנד אין דער געטא.